Tutsi who were brutally killed during the 1994 genocide against the Tutsi in Rwanda. Their memory lives on. As young Africans, we carry the responsibility to promote unity, dignity, and respect for human life. Commemoration is not only about remembrance, it is also about learning and preventing. Kwibuka ni inshingano zanjye nawe. Urubyiruko nitwe imbaraga z'ejo hazaza. Turwanye ingengabitekerezo ya Jenoside n'imvugo zihembera urwango. The memory of the victims call on us to defend humanity and protect human rights. The memories of the victims calls on us to defend humanity and protect human rights everywhere. Together, we stand against genocide, ideology and denial, hate speech and division. Como generación que está dando forma al futuro de África, conmemoramos Kibuka con tristeza y determinación. Juntos nos levantamos como jóvenes africanos comprometidos con la verdad, la unidad y la prevención del genocidio, hoy y para las generaciones venideras. We remember the victims, we stand with the survivors, and we work together for a peaceful Africa. Kwibuka reminds us that silence and indifference must never allow hatred to take root again. Plus jamais signifie protéger la vie, protéger la dignité et protéger l'humanité. The theme of the 32nd commemoration, Remember, Unite, Renew, calls on us to reflect on the past, strengthen unity, and renew our commitment to peace, justice, and human dignity. Kibuka nos lembra que o silêncio, a indiferença podem ter consequências devastadoras. Como jovens africanos, recusamos-nos a ser passivos diante ao ódio. O legado da memória está agora em nossas mãos e nós levaremos com coragem e responsabilidade. We honor the victims, stand with the survivors, and commit ourselves to a world free from genocide. Tarehe 7 Aprili ni siku ya kumbukumbu ya Umoja wa Afrika na pia siku ya kimataifa ya tafakari kuhusu mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994. أن تذكر الماضي لا يقتصر على التاريخ فحسب، بل يتكرر ببناء مستقبل لا تتكرر فيه مثل هذه الفظائع أبداً. Never again. Ntibizongera ukundi. Never again. Never again. Never again. Plus jamais. Nunca mais. Never again. Never again. Never again. Kamwe tena. Twibuke, twiyubaka.